Iriki ring Pura Ulun Danu Batur. Pura kautin. Inggih, Ibu, sané mangkin malih masrana Teh Wangi. Nénten wangi sekar rangkep taler kangkat uleng di kayun majeng ring Ida Betara Betari pranamya samudaya sapisan nglungsur wara nugraha majeng ring Ida. Durus kautin. Inggih, Dedun. Kaping untat utawi sané kaping ungkur, ngiring suba malih pisan, matur parama dua suksma, sapisan nglungsur langsung pada ping kalih tiga. Durus kautin. Inggih, Dedun. Durusang ring dané-dané jero mangku, sinareng sami mangda mapaica wangsu pada ping kalih tiga. Sapisan, yéning wénten dané jero mangku, para pinandita, para panglingsir titiang sané nyarengin pamuspan galahé sané mangkin, durus jeroné matangi, matirta riin wus punika ngiring sareng-sareng ngayah ngamicayang wangsu pada ping kalih tiga. Ledang pisan duaning dané jero mangku iriki kantun kedik sané prasida ngayah ring galahé sané mangkin, durus utawi ketua rombongan, kepala keluarga sané ring ungkur utawi kepala keluarga dué, durus jeroné matangi, siki-siki pilatin rombongan Ida dané sinareng sami mangdané gelis polih wangsu pada ping kalih tiga. Sakémaon ring Ida dané sinareng sami, sedurung sami kapungkur polih sida wangsu pada, sampunang riin matangi duaning pamuspan Ida dané kantun malih pisan, inggih punika panglebar bakti. Yéning wénten arsa sugeng Ida dané jaga ngaturang punia, rauh irika ring panyanggra sané magenah ring balé sané mula kaler utawi balé sané mula kelod. Sapisan, Ida dané mamitang jatu paican Ida Betari sané marupa benang trijatu. Indik aturan Ida dané punika jaga kaanggén nagepin sarining sraja karya, sapisan nglanturang sahananing wewangunan iriki ring Parhyangan Ida ring Pura Ulun Danu Batur. Indik aturan Ida dané sané marupa pejati, sesari punika katur, indik sesari ledang sampun Ida dané ngranjingang ring genah sesari sané magenah ring ajeng Ida dané malinggih. Indik piranti pamuspan Ida dané sané sampun puput kaanggé wau, minakadi wangi, sekar, asep, plastik, napi luiripun ngiring sareng-sareng ngayah kambil kagenahang ring genah sampah sané sampun kacemaosang ring jaba. Mangda natar Ida Betari tetep resik nirmaning asri. Inggih, indik uratian Ida dané titiang matur dahat suksma. Inggih. Nah, kita jangan buka nih. Inggih, mungkin awak titiang majeng ring jero pangayah utawi ring jero batu dangin durung, titiang nunas dagingin gebeh-gebeh dulu, duaning sampun jelas tirta wangsu pada sané magenah ring ajeng. Inggih, malih titiang wénten atur ring jero pangayah sané wénten ring genah berag utawi jero batu dauh rurung sané jagi ngamargiang makemit sinampura. Titiang nunas ayah-ayahan jeroné dagingin gebeh-gebeh tirta punika duaning sampun telas ring ajeng. Inggih, matur suksma. Inggih, sampun sami wau pungkur pada sami. Puspa malih pisan, inggih, inggih, durus kawit. Inggih, durus puput sampun malih krama puspa. Kakak Ida dané utawi siwa. Inggih, arsan Ida dané pikir ya, patungan punya.